chaŋ kpe ka bi doli soli n ni tom pɔri gba n chaŋ tooni ti nya N suhura ka biɛhigu shee n mi ni yɛn doli luɣ shɛli di zuɣu ka n zaŋ m maŋ ni ni m pu sɔŋ kpe ŋ-ŋɔ bɔri ni a guli ma ka n chaŋ kpe ni alaafee salan yiɣisi ni alaafee. Hey. Hey. Masara. Vamos. Ya, ya. Ya, ya. Eh? Yaŋ ka ti ka ti doli la yin bi suŋ eh boya mosa a ka yɛn bɛ shɛli ka tiŋbia mi yaa bɔri yili kɔŋda wayo ka Ka yɛn bɛ sambani ŋɔ ni. Yiɣisima, yiɣisim ka gbaai. Yiɣisi ka ti kpɛri duu ŋɔ ka a ti doli. A shima ka a sayi ya. Yiɣisima, yɛtɔɣ shɛli kani. A ba yiŋ ka a ku paai maa na, Maawuni. Wayo! Ooi! Daadamanim. Come. Oh, oh, Kpɛma kpɛma yɛtɔɣa shɛli kani bi suŋ aba kpɛma di zuɣu dabiɛm kpɛma oi la ilaha oi Bia ni man ka duri di o. Eh? A bi mi ni ti ni fo ŋɔ ŋuna duusi mini kuli tahi dabili ka di nyɛla tahaya ka ti bɔri tɔri maa ka ku tooi kaw kaw o jini jini oi aba nyin bi suŋ ŋɔ oi A yuli? Ka a ti kana ni a ti doli duli n-daŋ ŋɔ ni? Wula? Wula ka a bi kuli maa? N daa yina ti yɛli ka n ti be yiŋ tumdi tuma paai so sani. To. Zaŋ o niŋ o maa ka o karina ka n chaŋ ti ya ti sama m bi lahi nya noli. La ilaha illallah. Ka n yɛn doli kpɛma ka biɛɣu sa neei ka n chaŋ ti puhi o. A ni yɛn doli shɛli ŋɔ buɣim ni ka a lu maa, a mi duɣili yi lu a ni o da galisi a mi bi niŋ ba shɛm. Maa ŋun lu a ni o da galisi, ŋun la buɣim pali kpe. Kom m-bala, yiɣisim ka wahi. Ba tuli ba ka wuti ti kpɛm wula. A don kpɛ wula? Gari ma gari ka ti kpɛ duu gari. Ka chɛ ka ti kpɛ. Binshɛɣu kani a ku kpɛ n suuri. Chɛ ka ti kpɛ maa. Tinduŋɔ duusi o ŋmanila abu gbuli shɛli duusi di ti ku yirigi shɛli taaya paw paw paw. N taai fiɛlli bɛ bɛ yɛn zaŋ ŋɔ maa Amen. A shɛm chaŋ ŋɔ ban pia la ti suŋ ka a ti boli ma eh? An ka dɔni nɔbila nyini yaɣa chɛm kanga ka kanga nyini nyini Abu a ci ka yi ci lafiya tun har yau kuka tsofa da mai yin kubura har bayan tumi kaka. So bibiya ba kpaŋli. A bɛ ŋmɛ gama ga karimbaandan yaa yo nyini a bɛ nyɛ bi karimbaandan ka ma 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 taa dun do so na wuli ma taa dun do so ka eh do so ka dun yɛn do sambani ga ga oh subhanallah yini hey yini Ninkuri yoli nyɛ a ka barika. Muni A ka barika. Muni ka barika. Mani Nyini. Ka ka barika galla. Ai bi zɔri na bɔɣa bi lan zɔri Cho na cho. Cho. Yi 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 ŋule ka barika. Nyini nyini nyini. A lala zu ka gberi sambani. Eh di zuɣu wula. Di zuɣu wula. Ti laɣim paɣaba zaa ya eh M po Naawuni di ku chɛ bɛ fuu na di yɛn sɔɣi m po Naawuni To chɛ ya nyama M po Naawuni listen listen very careful nyama ka ya na di ya eh N nyɛla so ya eh nyama eh Zama so ti Naawuni ka wum tɔ shɛli ya N bɔri ni ti ku be yino ka ma ya eh M po Naawuni Naawuni so M po Naawuni maa apology Ma musulimi ya. Beo musunya to ayi musuma do sinda ni kui aka ay ti so do na je ka wa no mo ka wa dede na mo ko no na mo anye na dia ma mo ka wa mo ka wa mo ka wa mama ma ka wa sha N niŋdila alikauli zuɣu ni Naa Dia yi bela wulimpuhili, o yi bela wulinluhili, o yi be nudirigu, o be nuzaa, o be zuɣusaa, o be tiŋgbani ni ni buushee taa. Ni bɔri naa niŋ shɛm maa. Ni bɔri naa niŋ shɛm. Daa suhi ka di bindirigu ka n chaŋ ka o ʒi tariga ya maa ni ma daa di daa bɔra to a yi wumma Naawuni kuni o puuni o bela tuuli ni chaŋ Mini a ni wum shɛm. Ka ni pun yɛli maa zuɣu a ku paarila suɣili ti zaa ha bia m-bala. Ba ka lala nya ti zaa tuhiri lala tɔbu maa. Hali m maŋmaŋ mini o ka alaafee. Hali bia maa gba, o maŋmaŋ ni daa kuli nya din kana shɛm o baŋya ni o kali alaafee ka n yɛri lala maa. Ti di daa muɣisi ma ma halli ka n Aba, ka n kɔŋ kɔŋ. Di zaa ha bia m-bala. Ɛhɛ garima. To, garima. A ʒiya? Oi, a maraaba. N gonya. N gonya. Ka ʒi kpamiya. Ka yiri maa be alaafee. Ka wula ka yi ʒiya shɛm maa ni kpɛla maa suhu saɣim ya pam. Ai, yɛli gaŋ maa ka ti ku gbubi maa. Ma wula ŋɔ pala sɔɣisimi maa mi yɛtɔɣ shɛli din beni. Yɛtɔɣ yiŋga maa ka ti mali wolisiri maa. O maa bi ni kana gba n-kpe o sani o na bi yina. Saa bi be o sani ka pɔŋ ka o maa bi kana ti kpe m-be o sani n-ʒiya. Aʒiya shee na ti tamla naa Ka puhi maa ʒiya din o yɛn ni zaŋ o paai bakɔi diba shɛŋa bi puhi. Hey, Salman leela born again bee wula ka church nim booni maa ti pa nyɛ Salman tina. Oi, chɛ mali ʒini. Ti daa malila yɛlli maa diɛmda ka ti pa yɛli diɛmda. Dini n-nyɛ dini? Ninsal suhu ni yura. Tɛha m bi tɛhi ni so ni tooi vuugi o ka chɛ a, ka lahi nya din tu ni o nya shɛm. Naawuni mi yɛli ti la Kur'aani puuni ni di zooya pam ka a je binshɛɣu ka di ti nyɛ aliheri zaŋ ti a, ka zooi pam ka a bɔri binshɛɣu ka di ti nyɛ zaɣ biɛɣu zaŋ ti a. Di zuɣu ti ni ni daa bɔri binshɛɣu pam maa, din tooi niŋ ka di pala zaɣ viɛlli zaŋ ti ti. Ti mi ni je binshɛɣu ŋɔ maa, Din tooi ti niŋ ka di nyɛla din nyɛ anfaani bini. Di zuɣu Musulinsi mi puuni, yurilim pahila amiliya daantalisi puuni. A ku tooi niŋ amiliya m-pa jɛlinsi zuɣu naɣila yurilim zuɣu. Ka afanim mini ninkura saɣisiri ti ni lala daantalisi maa nyɛla zaɣ kpeeni amiliya ʒii puuni. E Kamani ni yɛri maa, amiliya ni yi ŋme n-tam yurilim zuɣu, to lala amiliya maa di kariya ka din chaŋ din daŋ. Di zuɣu n ni kpe Salimani sani n-kpahi ya ka o yurilim chaŋmi ti dali Nadia bee Wumpini ŋuni n-yi Nadia maa. Di zuɣu man ni zaŋ o kpɛna ŋɔ N kamina ni n ti suhi yinim haʒiya nabi niriba ayi ŋɔ maa ka yi yɛli n tizɔpaɣa, A yuri bini, bini maa ni yuri binshɛɣu a yurila di gba. Di zuɣu din dee shiri nyɛla o yurilim bela Salimani zuɣu, to ŋun chɛ a ti yim bo Nadia shee, Salimani gba yuri m bala, di zuɣu ka o leegi ŋun haʒiya gba yuri. Di zuɣu ka n zaŋ o kpɛna. A ku yɛli maa, maa ʒiya gba wumda. Ninsal n-ku tooi dɔɣi bia ka ti bɔri ni o bahi yoli. Di mi ni kanna shɛm ŋɔ maa, ti zaa bɔrila o toon tibu. Ti zaa zaŋ ti bihi na ka o yɛli ni aai, di ni ti kanna shɛm maa, ti bi lan bɔri li. Di zuɣu a ʒiya gba doole nyɛli ni o saɣi ti a ni bɔri shɛm maa. A ni boli bia maa yuli maa ka din ka o nya alaafee ŋɔ. Di kɔŋko di nyɛla suhupiɛlli zaŋ ti ti. Di zuɣu di ka din kuli niŋ shɛm pahi la o a ʒiya shee a ku saɣimi. N bia ni yɛli shɛm maa yuli n di nini ni. Mara zuɣu kaman pun bɔhi wula ka ti yɛn gbaagi shee ti siɣi o suhuyubu maa ti o. A ni zuŋɔ bɛ bi lan bɔri paɣa tiri doo. Salman, Salman, wula ka m bɔŋɔ? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Alhamdulillahi rabbil alamin. Salman, ka daa bom ni a yɛli ni zuŋɔ ti yi zaŋ ni a diɛma ti niŋ amiliya taha, a suhuyubu maa m-bala. Zali, bom ni a deei shee ti ma. A ni ku yɛli ŋɔ, Naawuni yi kul o niŋ ni ni yɛli o maa saha voli ni bo shee. Nyɛ bom o shee n-zali zaŋ bia maa na. O daa yɛli ma ni o karigi o ni kam ma. Zaŋ bia maa na ni zaŋ o mini salima n-zaɣi ka bɛ leegi m bihi. Dama n yi pilim n yɛn kɔŋla salima, o mi kɔŋko n-nyɛ ma. M mi bi bɔri ni n kɔŋ o, dama m bi lihiri so puhibu zuɣu. N zali bom ni a deei shee. Naawuni gaafara tom bo shee. Di pa taali, cham ka yi ti bo o shee. Chɛ ka n suhu doya. Cham ti zaŋ bia maa ka yi taɣimi dibu bahi. Chama, n yɛda be a zuɣu, cham ka yi ti bo bia maa shee. Ka mira. Niŋ balim. Ai. Victoria. To, bye. Wa. Dagbamba ni yɛri maa daadam ŋɔ so n-nyɛ o lima. Nyam Salima ni ti niŋdi niŋdi shɛli. Naa ni chaɣi bi nya bia maa ka ti zaa nya gom dui. Naa. Aʒilahiri, m paɣiya pam ni n zani n nyaaŋa ti paai paari shɛli ŋɔ. Zuŋɔ yi leela m mabihi, yi lan pala n zuɣusimnima. Di zuɣu m paɣi Naawuni, Naawuni chɛli ti zaaha naŋgban yini. Aʒia, Naawuni chɛli ti ti taba. M paɣiya. M bɔri ni m bɔh a yɛtɔɣ shɛli a ni sa tum maa, a ni kali tuma sa lala? Ka ti yɛli ma, Iin, a ni kali tuma sa lala. Bee bɔ ka a niŋ lala? Dimbala ni sa yi maa, bia maa m-bo o shee yi. Yi ŋun bi nya ni bi gili luɣ shɛli m-bo o je. Yaɣa bɔro chana. Ni zaŋ o kulisi na. Alahichi Naawuni zuɣu suhu maa zuɣu suŋ. Suhu maa zuɣu suŋ. Di chɛ ka nyɛvuya yi yili ŋɔ. Di chɛ ka nyɛvuya ka di yi yili ŋɔ. Oh, eh. Shia. Wai. A lahi shɛli a tɛhi ni ti ni ʒiya ti ni kpe ti ni chaŋ kuligi ni maa ti bi mi lala paɣa ŋun gbuna ni kpari shɛm. Yaa kpari. Di kparila bɔɣa duli. M ba maa saɣim ku lahi baŋ ma. Saɣim yaɣisiya piɛɣu ka nya n-chɛbisi ma nyabu. Bɛ yɛli ma, Paɣa zaŋ baŋ ma. Ni zaŋ binshɛɣu baŋ a. Oo, ashee a niŋ ma la lala. Ka n du ti ni man do duu, ma man ni paɣa m-be duu. Alaafee ka a yi sambana ni n-gabisiri ginda, n-gabisiri ginda, n-gabisiri ginda. Ko na n-kani n ni tooi gari a yaa yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni. Alaafee ka a ni niŋ niŋ lala nti zaŋ bia ŋɔ ti pua ka kana nti ʒe n-nyaɣi tab ŋun noo n-nyɛ ninvuɣ maŋli ka o puuni n-ku chaŋ ti zaŋ ti naani. Koi, eeh! Hey! Ya baŋ, ninsal yɛn baŋ ya di to. O nina, ka lala ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa zaa, nyin shiri kul dimi tabili ni bia maa mani zuŋɔ ti pua. Ka ŋuni? Eh? Ŋuna zaŋ zuŋɔ ti pua. A tɛha puuni, wato n tɛha kul tirimi ni mani zaŋ bia maa ti pua. Nyini zuŋɔ tiri bɛ yɛn tɛha n-tiri ma. Kom ni zom kam nyɛ ko'biɛlli ŋɔ, bɛ baŋla a tuuni n-nyɛ li. N gba yaa lahi chɛ a kuli daa za nimaani ka niriba maa wum maa. Bia maa ni daa yuui di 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 ka di pala wɔrigi ni. A kuli daa yɛn niŋ o nira. Eh? M bɔri ni m bɔh a yaa, a ni kuli baŋ ni a baŋ ma m mina ti kuli bi yuui n ku biɛɣu yuun pishi ni anu, amaa ti yuun pishi m-bala. A na nyama ni kabisi. A yɛli ma. Ɛɛn, a zaŋ bia ti puuna. A zaŋ bia ti puuna. N na bi nya ni kabisi ka a ti pua. Yuli ma viɛlli, yuli ni ʒɛya ŋɔ ka yuli bia maa. N ŋɔya, ne. A yuli ma ka yuli bia maa. N ŋɔya, ka Ka bia chihiri mi. man kuli bi mi ni yɛn zaŋ so ti pua, m maya ka neei ŋɔ ka ti man ti Zaɣ pua. yi ku yi zaɣ bihi maa ni ka yi be. Zaɣ bihi maa, bɛ yɛn ni banim ni kpe di, ni banim chani baanjira, banim niŋdi bɔnima. Zaɣ bihi maa, ka ti mi yi kpina yiŋɔ. Yi lala ninkura ŋɔ maa, yi bi ŋmɛri bibil chu o. Ti mi yi kpina pam. Ka n yɛltɔɣa yi naan yɛli yɛltɔɣ shɛli maa. N waya, a yɛn yimi ti niŋ lala bini maa ka kana, ka a tooni yɛli ma ni a niŋ binshɛɣu. Bismillah. Alkol shew. Alhaji Jafar. Naam. A chaŋ bula Alhaji Jafar. Eh. Jɛnda maa kuli bala Jafar. Eh. Oi amara. Laba yaɣi ka n niŋ sallama hali yi bi wumda. Awuzu. Aba. To dirila fiila. Auzubillahi min shaitanir rajim. Oi afa. Tuma bɛ wala. Na bɔra. Na. Eh. A bɔri maa ka n kana. Na. Na. Eh. Alaafee ka n be bɔla maa fa. Na. A ni kpɛrila a bi wum yɛltɔɣa toli bɔyi. Ka n niŋ sallama gba ka sallama bi to. Lirigu shɛli din liri ti yili ŋɔ maa di zuɣu ka m bɔra a kana ka ti zaŋ li sɔŋ domin nyini ŋun nira paɣa nya yuun gbaliŋ ka nyɛla amiliya shikuru bi yuun pishi ŋuna din paai. Afa ni bɔra maa, afa tiɛba bee a ni tooi deei n-daa zaŋ m paɣa yɛltɔɣa zaŋ sɔŋ ma ŋɔ mi la zaŋ kpa ti dɔɣim polo. Ka a daa tɔɣisi ma yɛltɔɣa. Afa di daa niŋya ka n zaŋ ŋun nina kana a sani, ka di nyɛla dɔɣim zuɣu. Yɛlimaŋli, a daa kpe di puuni din tu kamaata ni a kpe nti ti shɛli. Naam, mani ka n daa yɛl a ni a ti yɛn fala nyɛvili. To afa, Bee ka di? Dina, ti yɛn fala nyɛvili bahi pɔi ka n ma Naawuni naan deei ti daaduwa. Afa, n Naawuni yiko ni o nam puuni, nyɛvili maa n-fa li bahi. N ni fa nyɛvili maa bahi maa, ka m paɣ pɔti ka pɔta m-pun kari bia maa. M-pun kar o. Yɛn niŋ pakɔrili n-nyɛ o. N ʒiya. O maŋmaŋ alahaji maŋmaŋ. Ai. Ŋuna o puli m-bala. Lahaʒi yɛltɔɣa bi nya. Yɛltɔɣa maa kuli nyɛmi doya afa. Ŋuna ka a lee dii dihi tabili. O puli n-nyɛli. Ŋuni zaŋ bia maa ti wa. O puli m-bala. M ba yan ka leemu. Ayi o di nyɛ din puri ŋun saɣi puli niŋ. Wa alaikum salam. Di lahi ku biɛri maa m ba yan ka leemu. A bi zo Bismillah. ti wa. N chɛfiri, n chɛfiri, yiŋyili ŋɔ di saɣimi na. N chɛfiri, yiŋyili ŋɔ n chɛfiri, sɔŋ Naawuni yiŋyili ŋɔ di kuli daabiliya, sɔŋ Naawuni di kuli daabiliya, yiɣisi, yiɣisi, yima, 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 yiŋyili ŋɔ. Maan kpɛra maa yɛltɔɣa ni ka ti kpe ka a kpɛra ka a kpɛra ka a mini o ti lahi mali yɛltɔɣa ma mi mini o yidana zaasa tinim zaasa bela simsim a mini o yɛltɔɣa n-nyɛ li. Naawuni suhu ŋuna n-daa niŋ baaba taali maa mi n-biɛhigu puuni ni dee baŋ ni chɛla a taali maa paŋ ma m-pala ŋun yɛn ti du di zuɣu ka n di wahala pam di baŋ zuɣu ŋɔ Baaba naa n-deei suhu taali maa mi n-chɛli ti ni wahala ni biɛɣu ni chiyaama. Zom Naawuni. Bɛ chɛ taali maa. Nira ka a suɣil o, ka wum afa ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a. Nira, ka ni yɛn nyɛla shɛli nyɛla o ni kuli yɛn naa chɛ o taali, naa chɛ o taali. M bɛ chɛli, n ku chɛ. To ka a ni bɛ kpe ŋɔ maa, wula taali n-lee di nyɛli ka a yɛn naa ku chɛ? To. Baba, Alabi, n suhirimi ka a chɛ taali. N ni yɛn ti fiila shɛli ni yɛn ti o. Baba Naawuni chɛli taali. A yi o daa tum ma taali shɛli, baba n-yɛli. Sima. Naawuni ka sa ka na crown crown. Ni tɔbili ba. N bo crown ka ti shɛm. Wula ka bi chandi a ka doli? Bɔga ninsal yɛn di. Dino ti ba ya bi mahi ma. Bi mahi mi nyɛ wula? Maa mi ni ni ʒiya ŋɔ n kuli dɔɣiri mi zali ŋɔ maa. Ehe, zuŋ yi paai n ku tooi kpi. Dɔɣi ni lala a yɛli ku wuhi m mali ma ŋɔ zuŋ n saɣindi na ku mi. Naawuni yuwa paa ka bi lahi jina ti bɛ D10 bee D20 bee 250. Naawuni yi ni ŋmɛri play maa n ti mixiri tibu kaman Roxy energy drink a na nyɛ ni yɛn tum a tuun shɛm. Sɔŋ maa nyɛ maa sa chaŋ ninsal kpe kum shɛm zuŋɔ paɣa ninsal yɛn di ka mali pua di zuɣu niri kpirimi pahi a puli maa zuɣu. Eh? Man gba bɛ n kpi gba. Ka yi ninsal ŋun mɔri ka mi a ni kana yɛtɔɣa bɛ a yi ku neei noo a bi nya bindirigu di Naawuni zuɣu to yɛtɔɣa n-nya maa a naɣ n-dila jɔɔti wula ka a be shɛm maa. Ka di mi bi mahi ma, di mahi ma man ni chaŋ, di bi mahi ma, n ku tooi yiɣisi n-saɣim gili. To ma ni ku yɛn zaŋ lahibali shɛli ti a ka yɛtɔɣa wɔɣila hal n-nyɛ li, Naawuni zuɣu yima, chama! Ka m bi lan bɔr a yuli, chama! Dim suɣulo. Dɔnda ni chaŋ ni daa maa ka jɛri maa ni chaŋ daa maa ka jɛri maa ni jɛri maa. Daa yi tɔɣa nyɛ ni yɛri nya ayi ni ni kana nam a niŋ saha a niŋ suɣusuŋ pam a bi fa ni ko dajɛsi a nini ka dajɛsi a puli maa ni pahi a wumya ya ayi ka daa chɛ ni yɛtɔɣa ni ni maa la ni a wumya eh Ka puli ŋɔ wula ka yɛn niŋ? What? Mbo! Ya puli ŋɔ maa wula ka yɛn? A bi fa niŋ ko n-dajɛsi la a nini. Ma bi bɔri puli. Zaŋ puli maa chɛ ma. A wumya? A dɔɣila bua ka noo ka kpini yaɣu di bi nya man. A wumya? Eh? Eh? Ka mira, ka mira, ka daashee ka a ti ʒiya ti na mini tɛha gba ni mina na mini beni. A wumya? Yaa mira ka ti tɛha ni mina na mini beni. Eh? Amaa ni yɛra maa yɛn chɛbisami ka naan yi. A gbaaya ka chɛbisi maa nyɛ bɛ bɔmi n-yi ka yi ka a lahi ʒi gato ŋɔ maa a wumya? Eh? N tooni ka n chɛbisi mi fine ka a ni ti relaxi. Ayo na tu ba dali ni to che o taali ni ku to che hali ka ti gbalila ti gbubi o bini ni ku to che o taali. Zom Naawuni. Zom Naawuni. Sa sa yɛligu shɛli ka pahi kpiya. Ni yɛn yɛli shɛli nyɛla ka puli maa wula ka di daa bahi. Baba, n daa dɔɣi puli maa, bipuɣimbila n-daa nyɛ bia maa. kana shɛm. Kuchela. Wula. Jampiga ta station. Da saya. Anto, an nema wo de bugesi na da fure. Oh. Anto ga ne wana biyu. Na ka telefon shi. Oh. Akwai tun lor ma ni saha. Ka dojin so piɛlli zuɣu ku taɣanda ku taɣanda ka puɣa ka ŋmuriti wala ka a yomi ka n gba yo a yomi ka kpɛ loori maa ka yo ka kpɛ ka dojin so piɛlli zuɣu loori maa ni ko ti ma ku yɛn waa la wa ni ni wula Tẹ̀mẹ́ ń sọ̀ŋà. ti sɔŋ ma ti sɔŋ ma a wuli ti sɔŋ ma jɛra saya To ban sɔrɔ i tun ka taa i cɛ ta. wa a tɛ wuli yaɣaya so a tɛ wuli yaɣaya ka shɛli ka ka yɛ biɛri a tɛ yaɣaya kuma tu ka tɛ tiɛ ne ti tamla ko ko ni a ti ka tu ka tɛ jɛba saya tɛ saya tɛ jɛba saya wula k'a bolo suma na la ka mɛ bɛ ni mɛ ko sariya ka tɛ taama yɛrɛ n bi gba ka bi pii ma ni taɣa station ti zali daa taɣasi na niŋ loori maa ni ni yɛrɛ jɛlɛ yaɣaya bi to ku chɛsi daa sa loori maa Zanma shɛŋa beni ya. ba ne yaɣa loori maa ne Din bi yɔra. Ne pa sal nima ŋɔ yaa ka n baŋ ya niŋ pii shɛm ka naan yi paai ku tooi ʒi pii ŋɔ paai ka ku tooi paai ti yɛli ba da ka ya ai ni pii maa ku tooi paai. baanjira ŋɔ. Suɣulo ka sheego ti a beni. Mona so tima. Mona. Ai ni ba ni ba yo. O chama. A chama nyam ti ma sa. Nyam ti sa lawi. A chama nyam ni pati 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 pati. Afa. Alhaji Janga, I'm sorry. Afa, n suhu bi yiɣisimi. Ti pa shɛli o ni pun kari ti so yi ŋɔ zuɣu daba ata maa, bia maa m-bala. Domin bia maa daa yɛli ma o daa bela paɣ kpeen so sani, ka paɣ kpɛm maa ti yɛn kpi, ka yɛl o ni ka o kpi dɔɣir o kpɛm ni o daa deeg o la ya sani. Afa. Niriba ayi m-bala ka bɛ gbaagi a shee bɔbu ya ka a kpa. Naawuni ni yihi o puuni tiŋa. Hey, Paati maa nyin zani ma ka ti lihi ti ti ku lihi din be n tooi nya ka bihi ʒiindi kpɛŋ ŋɔ maa ka ti lihi ni polo maa gba wula kpɛŋ ŋɔ. Pompiere. Isma. Pompiere. Pompiere. Chalanta. Chalantale. N bi mimi. A ba m-bɔŋɔ. To so ŋun ku dɔɣi ŋuni m-bɔŋɔ. A ma mi n-nyɛ o. Paɣa so ŋun dɔɣi n-nyɛ ma. Mani n-ku bi dɔɣi. Mani ŋɔ, man Munira ŋɔ, mani n-dɔɣi. Tibisuɣili, n daa bi mi mi. Tibisuɣili. Nyama, a nya chinchini? N chinchini m-bala. N chinchini m-bala ni daa dɔɣi a. Chinchini ŋɔ maa ka n daa zaŋ pɔb a. N zaŋ a chaŋ ti ti Yinga paɣa. Chɛli bɛ chɛli n taali, amaa nyama mani n-dɔɣi a. Amaa nyama mani n-dɔɣi a. Nya. Oi! N di maa shiri bala. A nya a kpiŋɔ maa bi kpali maa, a ba tuma n-daa bala. N daa mali a pua bɔ so ni nira a yɛn dɔɣi a maa, ka a ba ku tiligi marafa kpali. Bɛ shɛba n-chɛ di zuɣu m-pa zaa nimaani lihi ba. Amaa yaa mali kpiɔŋ. Shɛli taara o gaba. O tiri chɛli taara chɛli taara o gaba a ba m-bɔŋɔ o ni ti nya a ba ka paɣa suɣili. Wumpini Naawuni ni yɛli maa, Zom Naawuni, chɛ ti teei paŋ ti. Zom Naawuni, a wumya? Zom Naawuni, chɛ ti zaa bɛ paŋ ti. A wumya? Chɛ ti teei paŋ ti. Ka Naawuni naan chɛ Sula wumpini chɛli pa Naawuni chɛli pa ma ni o suɣilo wumli chɛli yɛlli kam ka yuli la mani ni ma zaŋ a yɛlli kam ti Naawuni ka yuli la mani ni o paɣa suɣilo bɛ ni yɛli yɛtɔɣ shɛli kam zaa maa chɛli li yɛlli kam ka yuli la mani. M be saha maa. Nadia! Nadia! Ma, Uncle. Alhamdulillah. Nadia ma bala. Nadia. Ya ka ni ba Nadia. Nadia. Ka bɔɣa bula ka di na ka a kana ti di ti gilila ya ŋɔ zaa bɔɣa shee je. Ma. Ya ka Taal wumtin ka ti chaŋ. Nadia. Ka ba na pahi n suɣulo, pahi n suɣulo. Ya ka o yina. Wula. Nadia pahi n suɣulo maa. N piri ba chaɣ n na yɛli bia ŋɔ yɛltɔɣa ya a yina ya ka paɣa m-bala. Aida nam. Yini zuɣu ti puma ŋa ba. O zuɣu goro mi o piɛm o la. N bia n bala maa n dɔɣi o ma nyɛ. Kula o ma. O ba n bɔŋɔ. O ma mi nyɛ. Nyini Arabiya ti na ka so. Ka yaɣa bi yina ti nya a ba naa maa. Bɛ ti ti nya. O daa na bi mila ti ni be shɛli. Di zaa zuɣu suŋ m-bala. Nadia. Maa suɣili maa wuya. Baaya suŋlo ka ti zaŋ o paai yiŋa. Nadia. Ti zaŋ o paai yiŋa. Di di zaŋ o paai yiŋa. To. Amaa pɔi ka o yɛn paai yiŋ maa Nadia. Chɛli n taali maa wuya. N bia maa chɛ ka m baŋ ni o nyɛvili n-nya a. N bia maa chɛ ka m baŋ ni nyini n-nyɛ o. Di zuɣu zom Naawuni ni daa niŋ binshɛɣu kam bee ni daa yɛl a shɛli kam chɛli n taali maa ŋɔ. N zaŋ li pahi sali maa zuɣu ka o leegi m bidibila ka a leegi m bipuɣimbila. M baɣa ka n daa nyɛ a niriba bee a bi nyɛ ba. N-dɛri pahi n suhu ni. Alhaji baaya suɣulo ka ti zaŋ o yi dolila din kam beni ka ti ʒini tɔɣisira amaa ti yɛn zaŋ o ti yɛn bɛ N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda. Zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti laamba. Yulima wumpini, o ni diri wahala shɛm. Laamba kalinsi zuɣu, zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti ni yi shɛli na. M ba jɛnda, a Duuma ni puhi a tuun shɛli m-bala. Gbibu ka di kpɛma, nyin kul tummi Naawuni zuɣu. Nira ʒi n-di wahala ka di ti bahi yoli dunia ŋɔ. Nyin tummi din viɛla, a Duuma ni yo a samliya. A piila wumpini n-gbib o Naawuni zuɣu. Naawuni ni puhi a shɛli m-bala di wumdi binyɛri shɛm. Kul niŋmi din viɛla, a Duuma ni yo a samliya. N Duuma kpiɔŋ.